Hoogne internetikaubandus soodustab PIN-koodide pettuseid ja inimeste kahjud ületavad juba miljoni euro piiri. Kurjategijad on leiutanud uusi viise petmiseks ja politsei hinnangul on inimesed ikka liiga kergeusklikud. 25. mail pöördus politsei poole 84-aastane mees, kes oli märganud enda Facebooki kontol reklaami, mis pakkus investeerimist krüptorahasse. Ta liikus mööda reklaamis olevaid viiteid ja registreeris end kauplemisplatvormil. Lõpuks jäi mees ilma üle 18 000 eurost. Öeldakse, teeme 10 eurot, avame teile konto, investeerige alguses 10 eurot, vaatame, kuidas läheb. Ja umbes nädala jooksul näidatakse, et 10 eurost saab 100 või 1000. Ja siis juba küsitakse, kas te soovite äkki juurde, et kui nüüd paneks 1000 eurot, siis oleks juba ju 10 000. Ja lõpuks sa ei panegi tähele, kui sul on juba 10 000 sinna sisse pandud, sinna platvormile, mida tegelikult kontrollib kurjategija. Ja ühel hetkel ta lihtsalt see kurjategija enam ei vasta teile ja ongi kadunud. Internetis investeeringute kelmuse ohvriks on tänavu sattunud juba 60 inimest ja kahju on üle miljoni euro. Telefonikelmide ohvriks on langenud 120 inimest ja neilt on välja petetud ligi miljon. Inimestele helistatakse just kui pangast, et nende kontol toimub just praegu kahtlane tehing ja selle peatamiseks küsitakse tal PIN-koode. Seejärel tehakse aga ise tehingud ja allkirjastatakse. Usaldusväärsust tagatakse mitmel moel. Petturid panevad kliendi ajalise surve alla. Ehk siis ütlevadki, et tegemist on väga kiire ja pakkilise juhtumiga, et reageerida tuleb nüüd ja kohe. Ja selle eesmärk on see, et mitte anda siis inimesele aega järele mõtlemiseks. Küll nad kasutavad seda, et ütlevad pangakaardi esimesi numbrid, mis tegelikult näitab panga suunakoodi. Küll nad kasutavad nippe, et kas te viibisite viimati just välismaal, et me näeme, et olete viibinud ja teilt raha kantakse üle. Kelmid teevad kõik, et te ütleksite esimese jaa. Ja tihti peale ei panegi enam tähele, mis juttu te ajasite. Raha tagasi saada on peaaegu võimatu. Kui pangast helistatakse, siis pangatöötaja teab, kellele te helistab. Ja pöördutakse üldjuhul nimeliselt, küsitakse tervist, kas härra või proua see kuuleb, et helistame teile Swedbankist. Kliendiga suheldakse emakeeles ja ka väga selgelt öeldakse põhjus, et miks pangast helistatakse. Pangatöötaja ei küsi kliendilt kunagi PIN-koode. On väga lihtne nõks, kuidas selgeks saada, kas kõne tuli ikka pangast. Selleks tuleb kõne katkestada ja helistada tagasi panga avalikule numbrile. Linlastele on tihti muret tekitanud avalike tualettide puudus parkides ja terviseradade läheduses. Nüüd on see probleem ette võetud ning Tallinna WC-de võrgustiku on täiendatud uute statsionaarsete tualettidega. Suveks lisatakse kõikidesse linnaosadesse 78 ajutist välikäimlat. Sellest on möödas 25 aastat, kui president Lennart Meri lennujaama tualetis pressikonverentsi pidas ning sellega tähelepanu väljendile kultuur algab WC-st tõmbas. Oleme tänaseks tulnud küll pika tee, kuid avalike tualettide arvukus linnas on siiski veel inimestele muret tekitanud. Loomulikult on hea, kui nad on, sest eriti veel parkides. See on väga oluline. Ja just arvestades ikkagi laste vajadusi ka. Lastega on vahel see, et ei pruugi sinna avaliku tualettruumi lihtsalt jõuda. Aga kui need oleks rohkem ja lähedal, siis oleks... Võib-olla küll siis, jah, võib-olla jõuaks nendesse rutem. No ikka peanul oli seks. Sel suvel saab Tallinnas väljas muretult aega veeta, sest et üle linna on avatud 107 avaliku tualetti. Üks neist on siin samas Männi pargis, lähme vaatame sisse. No see konkreetselt on ju väga ilus. Kõik on olemas, naistele kaks tualetti lausa, kõrval on veel liikumispuuetega inimestele tualetti, aga meeste oma. Ja isegi vesi on sees. Nüüd on linna asja käsile võtnud ning eelolevaks suveks planeeritakse linnaruumi üle 100 avaliku tualetti. Seal hulgas 11 täisautomaatset ja 11 konteinertüüpi tualetti. 7 randades asuvad sanitaarkonteinerid ja 78 suveks ajutiselt paigaldatud tualetti. WC-teenus on avaliku ruumi lahutamatu osa. Kui me tahame, et inimesed jalutaks rohkem, kui me tahame, et inimesed rohkem jalgrattega sõidaks, rohkem veedaks aega lihtsalt vabas õhus, me peame võimaldama neile WC-teenuse kasutamist seal, kus nad parasjagu on. Eesmärgiks on, et 2026. aastaks oleks vähemalt 2/3 linna WC-de statsionaarsed, vee- ja elektrivõimalusega. Kuid tualettide olemasolu on vaid osa lahendusest. Oluline on ka nende puhtus. Hooldusteenus on meil siis samamoodi sisseostetud teenusena tellitud. See on nüüd
natukene erinev, et sellistel suurtel konteineritel on see 5 korda päevas, üksikutel konteineritel on 3 korda päevas, mis tähendab siis seda, et hooldajad käivadki need kogu aeg üle, käivad läbi, et oleks pilt korras. Planeeritavatest WC-dest 21 saavad olema ka erivajadustega inimestele ligipääsetavad. Tutvustati uusi erialasid ja potentsiaalsed õppurid said osaleda laburindi jooksus, kus parimad 10 osalejad said ülikooli sisse. Seda proovis ka meie reporter Simon Suviste. Ülikoolide värbamispoliitika läheb ajas aina huvitavaks. Tallinna Tehnikaülikool korraldas täna labürindi jooksu ja esimesed 10 võistlejad saavad ülikooli täitsa vabalt sisse. Ma lähen proovin ka. Miks sa ühelegi küsimusele ei vastanud? Aga see oli kiiruse peale. Sa pead küsimustele vastama. Pahan! Siin on tünn! Appi! Ma viimati pranglisin teises klassis. 72 jaotud 8. Head vaatajad, aidake meid, palun. Võib spiikerdada? Mulle öeldi, et võib spiikerdada, jah. Püha müristus! No ei jõudnudki valmis. Ohmi seadus õiged teisendused on. Ma valin uue ülesande. Sa oleks teadnud? Miks sa mulle ei öelnud? Peaaegu purustasin selle seinas. Kõik ülesanded lahendatud. Jooksin ennast esimesele kohale. Paraku olin ma ka ainus osaleja ning võidurõõm väga kaua ei kestnud. Palju õnne, Mariliis, võtsid mu esikoha ära. Mis tunnen? Ma ei tea, ses mõttes, et... Ma ei oska midagi hinnata. Ma vaatan, mis teised veel, mis tulemused neil tulevad. Aga kuidas sa ise rahul oled? Ma tegelikult tulin siia täitsa juhuslikult. Olen, ma ei tea, see suhtes mateeksam on tehtud ja gümnaal õppi, et enam vähem selline mingi langus. Uudne sisseastumismeetod tõmbas ligi inimesi üle Eesti. Tänasel õppemessil tutvustati kõike, mida TalTechis õppida saab. Populaarseimad erialad on IT ja majandus, IT-süsteemide administreerimine ning juhtimine ja turundus. Mis on aga see, mis TalTechi tudengeid tõmbab? Ma kõige rohkem hindan kindlasti tudengielu. Meil on hästi palju vahvaid tudengiorganisatsioone, kellega saab liituda ja hästi palju asju teha väljaspool õppetööd, et meil väga on tudengielu soodustatud ülikooli poolt ja ma ei kujutaks ette ennast ees ülikoolis. Miks ma peaks astuma majandusteaduskonda? Majandusteaduskond on kõige ägedam teaduskond TalTechis tegelikult. Meil on mega ägedad erialad, et ingliskeeles, eesti keeles saad õppida ärindusest, õiguseni kõike, et väga lai valik. Tehnikaülikoolis õpib hetkel 9000 õpilast ja praeguseks on esitatud ligi 1000 avaldust sisseastumiseks. Sisseastumisavaldusi saab anda 6. juulini ja järgmised katsed toimuvad 8.–12. juulini. Kõik soovijad saavad end kirja panna SAIS-is. Nõmme sai uue linnaosa vanema, kelleks on senine asetäitja Karmo Kuri. Nõmme linnaosa valitsuses töötab ta juba üle 10 aasta ning on täitnud ametikohti alates heakorra spetsialistist kuni osakonna juhataja ja linnaosa vanema asetäitjani välja. Nõmme linnaosa vanemal on kindlasti juhtroll ja selles mõttes, et ta peab olema ka see, kes toob selle kogukonna tunnetuse ametiasutusse. Et ei tekiks siukest tunnet, et kelle jaoks ametnikud neid otsuseid vastu võtavad. Kuri jätkab endise linnaosa vanema Lauri Paeveere tööd. Kõik ettevõetud projektid jätkuvad. Suuremateks on Vabaduse pargi peremänguväljaku rajamine, millega alustatakse kohe peale Nõmme laulu- ja tantsupäeva. Veel vajab rekonstrueerimist Hiiu staadion. Jalgpalliliidul Nõmme Kaljul on plaan Hiiu staadionit korrastada. Ja nüüd kohtumegi Nõmme elanike ja huvigruppidega, et selgitada, kuidas, millises mahus selles küsimuses edasi võiks liikuda. Tallinna Kopli ametikool avas kogukonna ajas mesile, kus õppematerjaliks on malbed mesilinnud. Kogukonna aed katsetab, kuidas on elada koos mitte nõelavate linnamesilastega, kes aga ikkagi magusat mett annavad. Kopli kogukonna keskuse õuel avati linna esimene õppemesile, kus hakkavad mesilaste pidamist harrastama nüüd kohalikud elanikud ja Kopli ametikoolis ajandust tudeerivad õppurid. Eraldi meil õppeainena mesindust ei ole. Küll, aga kõik, kes tegelevad ajandusega, saavad natukene nuusutada seda mesinduse värki. Põhja-Tallinna valitsusel ja Kopli ametikoolil on sõlmitud koostööleping, mille raames siis me rajame siia parendustöökoja, mis varsti-varsti saab valmis. Ja ametikooli õpetajad tulevad siia ka inimestele õpetama mesindust ja sügisel loodame selle saagiga siit kätte saada.
Et enne eelhakkamistöö mesilastega kenasti sujuks, hakkavad elanike ja õppureid juhendama ka kogenud linnamesinikud. Mõned inimesed võtavad endale koduloomaks pruusakaid, skorpioone, ämblikke, siis mina mõtlesin, et meie mesilane on ka väga huvitav tegelane ning temal saab ka kasu meie kujul. Oleme siia linna valinud ka sellised malbed mesilased, kes ei ole nõelamisaltid, ei ürita sülemleda palju ja et nendega on lihtne siis tegeleda ka niimoodi, et me saame olla siin niisama lühikestes varukates ja lühikestes pükstes. Kopli kogukonnaed oli juba enne mesilaste tulekud kohalike jaoks mõnus paikus koos tegutseda ühiste peenard ümber, jagada taimetarkusi ning uuridega muidu, kuidas naabril käsi käib. Siin on rohkem võibolla siukest inimeselt inimesele nagu mõistmist või kuidas seda defineerida üldse. Nagu, et, no, inimesed on võibolla inimlikud, sellised nagu inimesed võiksid olla.